Mi wna i ddechrau fo'r datganiad, sef mae'r cyfarfod yma yn cael ei wedd-archedu ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Iawn. Pawb yn hapus. Croeso chi gyd yma. Da gweld chi. Ymddiheuriadau. Dwi heb derbyn ymddiheuriad, ond dwi ddim yn gallu gweld Naomi. Iawn, oce, diolch yn fawr. Dasgad i ordeb rhywun? Agos, oce. Cyn mynd ymlaen, mae'n fyfyrwyr yma does Jonathan yn gwrando ar hwn. Ie, bydd rhaid i chi wedi sylwi, mae yna dipyn o gynulleidfa yma bore yma. Felly, ie, da ni ys croesawu myfyrwyr o'r Prifysgol Gaerdydd yma. Maen nhw'n myfyrwyr deiryddiaeth yn yr ail flwyddyn, felly oedden nhw'n llynedd hefyd, felly maen nhw'n dod i weld sut da ni'n cynnal Pwyllgor Cynllunio. Iawn, diolch yn fawr, croeso chi gyd yma. Cwmnogion, ga'i gynnig bod nhw'n gywir, sef rwy'n eilio, os glwch chi dda? Oes, oce. Rhywbeth yn codi o'r cwmnogion? Ie, Mr Cadeirydd, os oes roi diweddariad a rhywfaint o ceisiadau nath gael ei godi yn y pwyllgor dwytha ar tudalen 6. Jyst i roi diweddariad, cais Cilderi, tan y bwlch mewn Twrog. Mae hwn wedi oedi ysdipyn yn bennaf am bod o'n gais olweithredol ar safle sensitif iawn o ran materion ecoleg ac o ganlyniad, da ni wedi gofyn am lot o gyngor ar y ffordd gorau i lliniaru'r difrod amgylcheddol sydd wedi wneud. Dwi ddeall gen y swyddog achos, da ni'n gobeithio bod ni'n agos at penderfynu cais yma yn yr wythnosau nesaf gobeithio. Y cais nesaf di tir rhwng Plas Meini a Sŵn y Môr, Dyffryn yr Ddydwy. Mae cytundeb 106 wedi cael ei ddrafftio ag i yrru i cyfieithwyr yr ymgeisydd ar diwedd mis Ionawr, felly da ni disgwyl clywed yn ôl am hwnnw. Ac yn olaf, tirgen 4391, cais am mast telethrebydd i hwn. Mae'r cais wedi cael ei ganiatáu wsos dwytha ar ôl i ni gario allan HRA sydd Habitat Regulation Assessment a penderfyniad wedi mynd allan erbyn hyn. Iawn, diolch yn iawn chi. Am y fodol ar yna? Fyswn ni mlaen felly i'r 4. Adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio. Pwyllgor Ddu Aberdyfi. Helo, diolch. Alice yma fi sy'n cyflwyno hwn. Dwi jyst yn mynd i rannu yr cyflwyniad hwn. Okay, dwi'n cymryd bod chi'n gweld hwnna'n iawn. Ynddi, mae'n iawn o fan hyn. Ie, diolch. Ie, so dyma eitem rhif 4.1, Glygyrog Ddu yn Aberdyfi. Yn gais olweithredol am estyniadau ochr unllawr rhan deulawr gan gynnwys balcony, ardeloedd teras, estyniad cefn deulawr, porth blaen, newidiadau i dôr tir presennol gan gynnwys gosod 3 ffenest to a gwaith cysylltiedig. Jyst i roi chydig o gefndir i'r cais yma, gafodd ei gyflwyno'n dilyn achos gorfodaeth, lle derbynwyd pryderon mewn perthynas a gwaith helaeth yn cael ei wneud ar y safle heb ganiatad. Fe gysylltwyd â'r perchnogion ac fe gynhalwyd ymweliad safle. Ac ar y pryd fe gynhorwyd y perchnogion bod yna caniatad cynllunio am y gwaith ac i atal unrhyw waith pellach ar y safle y bryd hynny. Fe gynhorwyd ymhellach wedyn y byddai'n anhebygol byddai cais yn cael ei cymeradwyo am y fath yma estyniad ac tra roedd camau nesaf gorfodaeth yn cael ei ystyried fe gyflwynwyd y cais cynllunio yma am y gwaith. So dyma ni sleid yn dangos lleoliad y safle. Mae'r safle wedi leoli tu allan i ffin pentref Aberdyfi o fewn cefn gwlad agored
A mae di amlinellu mewn coch ar y ddau fap yma. Mae mynediad i'r safle ar hyd ffordd trac sengl sy'n arwain oddi ar yr A493 a mae'r A493 yn rhedeg ar hyd y gwylod fan hyn. So dyma lyniau o'r eiddo cyn unrhyw waith ddechrau. Gan mae cais ôl-weithredol oedd hwn, do'n am cyfle i ymweld â'r safle a chael lluniau cyn i'r gwaith gael ei wneud. Dyna fysa'r drefn arferol pe mae'r cais wedi gyflwyno cyn i'r gwaith ddechrau. Felly mae'r lluniau yma wedi cael eu tynnu o ddar fanylion gwerthu y safle yn 2021 a gafodd ei ddarganfod ar y we yn ystod ymchwiliad gorfodaeth. Y lluniau yma sydd wedi cael eu defnyddio i gymharu yr eiddo presennol a'r eiddo ar y safle cynt. Fel y gwelir o'r lluniau, oedd yr eiddo cynt yn cynnwys y bwthyn gwreiddiol yn y canol, gyda yr ychwanegiad o'r dormer ar y ffrynt ac un ar y cefn hefyd, a gyda estyniadau i'r ddau ochr. Oedd estyniadau yma yn gweddi'n dda gyda'r bwthyn gwreiddiol o ran dyluniad maint ac edrychiad. So dyma'r cynlluniau arfaethedig. So mae'n dangos y newidiadau i'r bwthyn gwreiddiol a'r estyniadau dwylawr to fflat i'r ddau ochr ac i'r cefn. Fel amlinellid yn yr adroddiad, ystyrir bod y cynlluniau a ddarparwyd gyda'r cais o'r tŷ blaenorol yn anghywir ac yn gamarweiniol. Felly mae asesiad y cais wedi cael ei selio ar y lluniau o'r sleid y dwytha, ac ni ddylir defnyddio llinell biws ar y cynlluniau yma chwaith. Mae'r llinell biws yn trio dangos cymhariaeth rhwng y tŷ arfaethedig a'r tŷ cynt, ond edrych ar yr holl wybodaeth. Mae'r awdurdod o farn bod newidiadau wedi cael ei gwneud i'r bwthyn gwreiddiol hefyd o ran ychydig. So dyma lyniau fwyaf diweddar o'r safle sydd wedi cael ei darparu gan yr asiant. So mae'r lluniau yma'n dangos bod rhan fwyaf o'r gwaith wedi cael ei wneud. Dangos yn glir yr estyniadau deulawr i'r ddau ochr y bwthyn gwreiddiol a rhai newidiadau i'r bwthyn un hefyd. A wedyn mae'r lluniau yma yn dangos y ddwy ochr o'r tŷ gyda'r ardal teras a'r ardal balcony heb di gwblhau eto, mae hynna ar yr cynlluniau. Mae hefyd yn dangos yr estyniad deulawr i cefn y tŷ ac yn rhoi golwg da o arwynebedd y to fflat yn amgylchynu y to yr bwthyn gwreiddiol. Dyma crynodeb o bolisïau perthnasol. So mae'r safle wedi leoli o fewn cefn gwlad agored. Mae estyniadau i dau o fewn cefn gwlad agored yn dderbyniol mewn egwyddor ar yr amod ei bod yn cydymffurfio ar polisïau priodol. Y polisïau hynny ydy polisi datblygu 1, datblygu 6, polisi datblygu 15 a polisi strategol D amgylchedd naturiol. Mae'r polisïau hyn yn ceisio sicrhau bod natur, lleoliad, gosodiad, uchder, ffurf a graddfa'r datblygiad yn cyd-fynd â chynhwysedd a chymheriad y safle a'r ardal leol yma wedi leoli ynddo. Mae polisi datblygu 15 yn datgan y caniatau'r estyniad i dŷ dim ond os yw'r arwynebedd llawr yn llai na'r tŷ gwreiddiol, os yw'n cydymffurfio gyda chyfarwyddyd dylunio'r awdurdod a'r estyniadau, ac os nad yw'n newidiol i'r anedd na'r chymeriad yr amgylchoedd lle mae'n wedi ei leoli. Ac yna mae polisi strategol D yn ceisio gwarchod adnoddau bioamrywiaeth ehangach y parc cenedlaethol. Ac yna'n symud ymlaen i crynodeb o'r asesiad. Ystyrir bod yr estyniadau oherwydd ei dyluniad, graddfa, ffurf a defnydd o ddeunyddiau yn nodweddion anghydweddol a gorddamynyddol ar yr anedd gymhedrol hon, sy'n amharu ar gymheriad a ffurf yr anedd bresennol a'i osodiad. Ystyrir bod yr elfennau gwydr,
deulawr to fflat yn ychwanegiadau amlwg i'r tŷ nad ydynt yn gweddu i gymheriad presennol yr eiddo gwreiddiol sydd â tho brig gyda llety wedi ddarparu'n bennaf o fewn gofod y to. Ystyrir bod yr ychwanegiadau hyn sy'n cyflwyno ail lawr llawn i'r eiddo ar y ddwy ochr ac yn y cefn yn cynyddu maint a crwnswdd y tŷ yn sylweddol. Ymhellach, mae arwynebedd llawr yr estyniadau tua dwbl yr anedd gwreiddiol sydd felly'n cynhyddu arwynebedd yr anedd yn sylweddol. Mae'r ffigurau i wneud fy hyn wedi cynnwys yn yr adroddiad. Ni ystyrir chwaith fod yr estyniadau yn cydymffurfio a gofynion chyfarwyddyd dylunio'r awdurdod ar estyniadau. Ystyrir nad oes digon o wybodaeth wedi ei gyflwyno i sicrhau nad yw'r datblygiad yn cael effaith anwydol ar faiomrywiaeth. Ac sgenna ni ddim pryderon i wneud gyda effaith ar yr eiddo cyfagos na chwaith hefo parcio gan bod na ddigon wedi ddarparu o flaen y tŷ. Felly, crynodeb o'r argymhelliad ydy bod gwrthod caniatâd am y rhesymau yma. Rheswm 1 ydy bod ystyried y datblygiad yn ychwanegiadau anghydweddol, amlwg a rhy dominyddol i'r tŷ gwreiddiol. Rheswm 2 i wneud gyda gor-ddatblygiad yn groes i bolisi datblygu 15. Ac rheswm 3, dim digon o wybodaeth wedi gyflwyno i fynd i'r afael ar materion ecolegol a gwella baiomrywiaeth. Jyst i nodi ma' na gamgymeriad ar ddiwedd rheswm rhan 1 yn yr adroddiad yn y fersiwn Gymraeg. Mae'r fersiwn Saesneg yn darllen yn iawn. Felly, os ydych chi'n mynd efo'r argymhelliad, jyst bydd rhaid cwyro amod rhif 1 yn y fersiwn Gymraeg. A hefyd, jyst i nodi, os ydych chi'n mynd ar argymhelliad, fydd yr awdurdod yn drafftio a chyflwyno hysbysiad gorfodi. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn, Alys. Adroddiad manwl iawn. Gawn ni weld llun na ni y pwyllgor. Sori. Ocê. Iawn. I'r pwyllgor i weld os gwelwch chi dda. Mae llun Alys yn dal y fawr ar y sgrin gen i. Iawn, mae llaw John Pugh i fyny siarad. John, di eisiau dweud y beth o'n? Diolch yn fawr am gadeirydd. Ga i ofyn i hwn gael ei ohirio tan tro nesaf, achos fel dwi'n deall, mae mwyn i'r ymgeisydd a'r swyddog arasiant cael cyfle i drafod hwn, ac hefyd mae yna wybodaeth pellach wedi dod fewn. Felly, os dwi'n gofyn garedig, os geith ohirio tan y cyfarfod nesaf, mwyn i siŵr o bob peth yn ei le cyn iddo ni basio yn ei wrthod o. Be di'r wybodaeth bellach? Wel, mae gen ti, mae cyngor Cymru, wel, mae'n rhywbeth efo'r baiomrywiaeth ag ati do fewn, dwi'n meddwl bod yn yr adroddiad. Ac hefyd, mae'r cyngor Cymru yn gefnogio, ond hefyd, does gen ni ddim byd CCA gyda'r estyniad, felly mae addasrwydd y dyluniad yn aml iawn yn mynd gyda'r barn edrychol y swyddog. Felly, dwi'n meddwl petyster, yr ymgeisydd a'r swyddog a'r asiant yn gallu cwrdd a cael trafodaeth i weld a di bosib gwneud rhywbeth ynglyn â hwn. Iawn, diolch yn fawr. Ysgada dim iawn. Yn ei alluriad ydy, mae yna siaradwr ar ran yr geisydd yma. Oes. A wedyn, rach bod chi'n wedi cael yr rhestr. O ie, oce, na. Jyst i gael jyst o fewn hefyd, os gael ddod fewn cydeirydd, jyst rhoi pyn bach o cyd-destun ar be gododd John yn fanna. Mae'r asiant yr ymgeisydd wedi cysylltu efo ni wrsos dwytha ac dechrau wrsos yma, jyst i ofyn am ohiriad. Do'n i ddim yn teimlo bod na ddigon yna iddyn ni ohirio, oedden nhw jyst eisiau cyfle i ddod nôl ar rhai pethau, ond dwi'n meddwl mae'r pethau yna wedi cael ei ystyried yn ddigon yn adroddiad y swyddog, felly do'n i'n teimlo
Fy hun bod angen gohiriad, ond mae hynna fyny chi fel Pwyllgor wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl fos o'n deg yn gyntaf i allan ni glwad asiant yr ymgeisydd yn siarad. Mae wedi gofyn os geith o siarad heddiw, felly cyn agor y fyny drafodaeth, dwi'n meddwl sy'n gall i ni gael y cyflwyniad yna gan yr asiant yn gyntaf, wedyn wrach neith o godi'r pwynt yna i hyn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Croeso i'r asiant felly. Gary, di enw ia? Sgyn nhw'n mynd lle i eistedd. Oes. O, fan'na, ie. Be di enw fo? Barry, Davies. Iawn, croeso chi, mae gennych chi 3 munud i siarad. Diolch, Chair, and thank you, members. Firstly, I'd like to respectfully ask members if they would be willing to undertake a site visit to this property. Design is a very subjective matter and context is very important, especially here as the property is isolated. It sits within forest plantation and it's not visible from the surrounding areas. We therefore feel very strongly that members' decision-making will be greatly assisted by a site visit. With the benefit of hindsight, my clients Nia and Ian now recognise that the works to their property went beyond permitted development rights and require planning permission. They hold their hands up for this and apologise, and given the stress and upset that they are now going through, they wish they could wind the clock back. Moving forward, we've sought to resolve this through submission of this application, and in doing so, we have tried to arrange a meeting with officers to discuss the application. But unfortunately, all requests for a meeting have been denied, which is disappointing, as we wanted to work constructively to reach agreement. Until Nia and Ian purchased Pwyllgor in 2021, for over 40 years, it was a second home owned by a trust based in the Midlands. The property was rarely used and was in a terrible state of repair, with 2 poorly designed 1970s extensions. It had no central heating, it leaked, and what little character had been ripped out. The family were keen to correct this neglect and to upgrade the house to meet modern day standards. They engaged local architects to draw plans and local builders Tide Dovey Homes to undertake the works. Once the building was watertight, work ceased, and they now await the outcome of the planning process. When completed, the property will be largely off-grid, highly insulated, and heated and powered by an air source heat pump and solar PV. Pwyllgor is not listed. It's not locally listed. It's not on the historic environment record, and it's not in a conservation area. And as such, Nia and Ian could have justifiably applied to demolish it and build a replacement dwelling, possibly larger and more modern than what is before you today. However, Nia and Ian recognise that there is some historic character and embodied carbon in the original cottage, and they have sought to sympathetically restore the cottage and build modern replacement extensions. To conclude, this application will secure a more positive reuse of a property that has been a little used second home for over 40 years, contributing nothing to the social and cultural fabric of Aberdyfi. Instead, it will now provide a young Welsh-speaking family with a forever home in the area where Nia was brought up. A home for a family already immersed in the local community, with Nia and Ian volunteering locally and contributing to a community pub project, and the children attending Ysgol Brohydgen. This development reinforces and protects the Welsh language, and it reinforces the social and cultural fabric of the community in direct accord with LDP policy. Members, I see no significant planning harm here, only positive outcomes, and we therefore ask that you support this application and grant planning permission. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Mae John wedi cynnig bod ni'n gohirio se eilydd i John. Efo neilio yn y stafell. Dwi'n gweld eilydd. Na. Felly, sy rhywun arall eisiau siarad? Fe rhaid o fewn os da chi isio, Elwyn. Ie, dwi wedi clywed be mae'r ymgeisydd wedi dweud fan'na. Mae hwn yn amlwg, mae nhw hyd yn benderfyniadau anodd. Mae'r goblygiadau yn eich bellgyrhaeddol gan fod y datblygiad wedi digwydd. Felly, gan fod yr asiant yn fan'na wedi gofyn am ymweliad safle, fel dywedodd yr asiant, mae dyluniad yn mater o farn.
Felly, mae gen ni fel swyddogion farn ar hynna. Da ni'n credu bod ni'n dilyn yn polisia yn gywir, ond os da chi fel Pwyllgor eisiau mynd allan a'i weld o, a gweld o'n i cyd-destun, fysa'n gefnogol hynna, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl sy'n wrach yn beth ffordd doeth ymlaen, a dod o fy nôl i'r Pwyllgor mis nesa. Dwi'n teimlo bod rhaid i warchod y swyddog yma o rywfaint hefyd o ran y peidio cyfarfod ar y safle. Yn amlwg, yn arferol, da ni'n brin ar amser ac yr amser i drafod ceisiadau di cyn cyflwyno cais. Mae'na ffi, mae'r mwyafrif yn talu ffi ar gyfer cyngor cyn cyflwyno cais. So dyna di'r amser i drafod mewn manylder hefo swyddogion, a mae'r ffenest i negodi yn cau. Dwi'n meddwl, unwaith da chi wedi datblygu'r safle, dwi'n meddwl ddaru Alice ofyn iddyn nhw stopio'r gwaith, ddaru'r gwaith barhau. Dwi'n dallt mae angen gwneud gwarchod y lle rhag ddŵr hefyd, so mae yna gymlethdodau yn fan'na. Ond ie, ni'n teimlo jyst mae rhaid i warchod Alice yn fan'na rywfaint hefyd, tegwch iddi hi. Ond ie, mewn rhynodeb, wrth feddwl am y cyd-destun, dwi'n bersonol gefnogol i be gyflwynodd yr asiant fan'na o ran ymweliad. Ond mae fyny iddi chi fel Pwyllgor. Os da chi eisiau benderfynu heddiw, mae gennych chi yn amlwg berffaith hawl i wneud hynna hefyd. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Louise. Sori, os gael dim ond, nid Louise wedi codi llaw gyntaf. Mae gen i, dwi'n cadw trefn efo yma efo'r stafall. Drefn gen i di Brian, wedyn Ifor, wedyn John Pugh, wedyn Louise a wedyn Edgar. Oce, iawn. Brian felly. Thank you. Thank you. It's more of a question. It's more of a question rather than anything else, and that is, or a statement really. We've got planning policies for a reason, and there's been a very cogent argument against the planning policies which have been, assessed in detail, and we've been given a very detailed response of that and the argument that's made. I didn't see anything in there in relation to the Welsh language or the cultural aspect in any strength in terms of outweighed by the planning policies as they're put. I get very worried when we have policies that are stated and a process which is quite clear of the process that we have to go through. And clearly that has been breached. And if that's ignorance of the process, that's generally not usually accepted as an excuse in terms of if it has been breached. I mean, we had a similar case not so very long ago, which actually did go to appeal, but there were other reasons in relation to that. So I feel very nervous. I'm not saying we shouldn't go and have a site visit, but in principle, I'm very nervous about going against what is a very detailed assessment against very clear policies, which this committee and its predecessors have put in place to uphold the purposes for which this authority has been put in place. So I think we have to be very clear that we could be on a dangerous slope here if we're not careful. Iawn, That's what I would say at this stage. diolch yn iawn, Brian. Ifor? Ie, diolch, Cadar. Ie, dwi'n cytuno'n llwyr. Dwi'n cytuno'n llwyr hefo Brian, ond hefyd dwi'n ymwybodol bod yna weithiau gwiriad i bolisiau. Ie, mae pob un cais dyn ni delio efo. Cais yna dyn ni delio efo. Fyswn ni yn mwy fodlon mynd i weld o, gweld sut mae'n eistedd yn ei gyd-destun, a wedyn neud barn. So dwi yn cynnig bod ni yn cael gweld y safle a bod ni'n cael bach mwy amser. Os gael jyst dod fewn yn sydyn, Cadeirydd, jyst da chi gyd i gael eich hyfforddiant gynllunio, a jyst ar eich pwynt chi efo'r gyfarwyddyd ydy, da ni'n dilyn polisi'r cynllun datblygu lleol, oni bai fod yna ystyriaethau perthnasol sydd yn galluogi ni fynd i ffwrdd o'r polisia, a dyma beth ni'n drafod heddiw. Oes yna ystyriaethau perthnasol yma sydd yn galluogi ni i fynd i ffwrdd?
yn amlwg mae dyluniad, dwi'n meddwl, o hyd yn faes, dwi'n meddwl lle mae hynna yn rhywbeth sydd mwy yn fater o farn na meysydd eraill, felly, ia. Mae'n edrych arno fo yn ei gyd-destun, yn gallu reid y sicrwydd i pawb, pa bynnag ffordd da chi'n mynd ar y penderfyniad. Be fyddwn hapus â wneud, gweld o yn ei gyd-destun a hefyd gweld be potensial sy'n ei liniaru. Sy'n neb yn licio y ffaith bod nhw'n dod fewn ac yn gofyn am fyddiant, neu rhywbeth a wedi gofyn am fyddiant, ond dyn ni yno. Wedyn, ie, sy'n hoffi gweld y cais mae'n cael ei ymatal, tan i mi gael gweld yr safle. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Louise, nesa, ia? Cyn iddo fynd ymlaen, felly John Pwyllgor nesa a wedyn Louise, ond Iawn, cyn iddo fynd ymlaen i'r siarad o nesa, ga i ofyn, oes a eilydd i'r cynnig am banel yma? John Pwyllgor eilio. Edgar a John wedi eilio, felly. Ie, mynd i gynnig oedd yn ymweledd safle na i eilio fo'n lle. Diolch yn fawr. Louise? Panel yma oedd y de fydd hwn yn de? Ie. Dyna un gwestiwn ni isio ofyn, ddylan ni gyd fod yna? Mae yna 9 aelod ar panel ymweld y de, felly'r drefn arferol ydy i'r 9 yna, dwi'n meddwl bydd hynny'n ddigonol. Fel ydych chi'n gwybod, dim penderfyniad ydy panel. Da ni wedi cael panel ers talwm hwn. Felly, na i jyst atgoffa chi, y rôl panel ydy i 9 aelod, mae gen un i'r de, un i'r gogledd, so panel y de fydd hwn felly i'r 9, neu pwy bynnag sydd ar gael ar y diwrnod, i fynd allan ac i gymryd cofnodion. Na ni egluro chi y safle ni gyd-destun bydd Alice yna ymysg swyddog neu ddau arall. A dyn eich rôl chi ydy i jyst ddod nôl fy ffeithiau, ddim i wneud penderfyniad, ond i ddod nôl fy ffeithiau ac yn geith y ffeithiau yna gael ei adrodd nôl i'r pwyllgor canlynol a wedyn bydd y penderfyniad yn cael ei wneud yn pwyllgor mis Ebrill. Iawn, diolch yn fawr iawn. Eith amdani, dod bod ni'n mynd Pero y penderfyniad yma de. Mae Louise yn siarad nesaf ydy. Louise yn nesaf, Yes, please, diolch, Cadeirydd. I'm sorry, I couldn't find my virtual hand. I must say that retrospective applications really get my pip. Retrospective, after the event, it means. The agent said that the applicant admit they went beyond the remit of their planning application and that they're awaiting the outcome of the planning process. Well, they went against the planning process, and this wasn't just a small change, it was quite an extensive change. We're custodians of the very sensitive national park environment, and I agree with Brian. I think this worries me. If we allow this sort of thing, and I'm not dismissing it out of hand, but if we allow this sort of thing, surely anybody will be able to do what they like and then bung in retrospective planning permission. So I'll go and see it. I'm local to this area, but I worry about this because it sets a precedent for other people just to say, oh well, I'll just do what I want and then chuck in retrospective planning permission. So that's what I wanted to say, Chair. Thank you. Iawn, diolch yn fawr iawn. Edgar? Wel, dwi wedi siarad, dwi'n meddwl bod o'n wirio bod ni'n dod i'r sefyllfa yma lle den a bod nhw'n gwneud planning i fewn. Ac dwi wedi eilio'r beth i fynd ar site visit. Iawn, oce. Sa rwy'n arall yn siarad? Mae Tim wedi codi law hefyd yma. Diolch, Mr Gadeirydd. Ar ôl clywed y drafodaeth, dwi'n gwybod mae'n lot o emosiwn yn hwn. Os fysai yn y sefyllfa, fysai yn teimlo'r emosiwn gry hefyd ar hwn. Ond, da ni fel awdurdod, fel pwyllgor cynllunio, i fod i wneud yn penderfyniadau ni ar y polisi as gyda ni, ar y ffeithiau. Dwi ddim yn gallu weld yn personol bod mynd i weld y lle am wneud llawer o wahaniaeth i hwn. Mae'n eitha glir a mae'r ddau argymell gyntaf yna bod ddylsyn ni rhoi fel awr oherwydd sut mae wedi cael ei wneud, y ffordd mae wedi cael ei wneud a y ffaith o gynnal ddim caniatâd cynllunio o unrhyw fath ar y pryd. Yn ddeud i fi yn eitha glir, ddylsyn ni just troi fel awr heddiw
a dilyn ar argymell sgan ni gan y swyddog. Felly dwi'n cynnig ddylsyn ni heddiw tro fel lawr heddiw yn lle mynd i weld o a wedyn cicio'r can i lawr y ffordd i gyfarfod ni. Dwi'n deall yr emosiwn, ond dwi'n creu mewn gry yn hwn. Sgada di mewn, fydda i ddim derbyn hwnna. Mae'r gynnig wedi cael ei eilio'n barod, sef panel ymweld. Os di'r cynnig yna yn methu, Tim i wedi rhoi y cynnig i wrthod bryd hynny, os yw'n cael ei eilio sgwrs. Ond fydda i ddim derbyn hwnna fath y gwelliant, so mae'n sefyll un ochr am y tro. Diolch yn fawr. Sara. I weles i law Sara i fyny do? Sorry, o'n i'n mynd i cytuno efo Tim a second Tim, ond dwi ddim yn medru wneud hyn a hyn o bryd. Na i aros tan ar ôl y first recommendation. Diolch. Diolch. Os rwy'n arall i siarad? Oes, mae Elfed wedi rhoi ar oi fyny. Jyst eisiau gofyn jyst poli dwi efo yma. Mae'r cais mae'n mynd i mewn heb cais cynllunio, mae Pensaer wedi gwneud y gwaith ar yr adeilad yma'n barod. Oedd yna rhywfaint o drafod efo Pensaer efo ni fel awdurdod cynllunio? Oedd gofyn i Alice. Na, dyna ddim sgwrs di cael ei wneud cyn i'r cais dod i fewn. Wel, oedden ni wedi cwrdd ar y safle, ond da ni'n di gweld dim gwybodaeth am yr gwaith oedden nhw eisiau gwneud cyn i ni fynd ar y safle. Dyna pryd nathon ni weld bod gwaith wedi cael ei wneud a bod anna'n caniatad. Dyna ddim byd arall i dderbyn cyn hynna. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, Elfed? Iawn, diolch. Reit, mae'n gynnig ag eilydd bod ni yn cael ymweliad safle. Ac bod yn dyrloiw, dwi'n meddwl, ys y ddoeth i ni fynd i weld o hefyd yn deg, gewch chi benderfynu ar ôl weld o peth. Dyna mae'r bersonol i. Tra waith rhan i fyny rwan, pwy sy'n o blaid yn di weld y lle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12. So nath o cyfeithu trio beth leisio ni. Hwna wedi cario fo sy'n newid drosodd ar y tro. So 12 o blaid. Mae o rhywun yn erbyn. Oes. Mae di gario beth hwnnw. Ydy. Pedwar ymweliad safle Anwen, dim yr chef nesa? Bore dim Mercher nesa. Ie, 10 gloch dim Mercher nesa. Iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Reit, o'n i ymlaen felly, Plas Isaf Dolgellau. David Jones o hwn, ia? Diolch yn fawr, dwi jyst am ddechrau'r cyflwyniad. Mae'r cyflwyniad yma'n delio efo eitem sori, ymddehead am hynna, a ddechrau eto. Mae'r cyflwyniad yma yn delio efo eitem 4.2 a 4.3 ar yr agenda. Mae'r bwriad yn y ddau adroddiad yr union yr un peth. Mae un adroddiad yn delio efo'r cais cynllunio a mae'r llall yn delio efo cais ganiatad adeilad rhestredig. Nawr, roedd y ceisiadau yma wedi gynnwys ar y Pwyllgor yn mis Ionawr, ond gathen nhw gohirio. Mae nawr wedi sefydlu bod Plas Isa sydd wedi amlinellu mewn coch ar y cynllun lleoliad ar y sgrin yn adeilad rhestredig gradd 2. A mae wedi rhestru fel rhan o'r Golden Lion Hotel sydd i'r chwith ohono fo ar y cynllun lleoliad. Mae'r bwriad gerbron ni heddiw yma yng nghefn Plas Isa sy'n gwynebu y maes parcio
i'r gogledd, maes parcio gyhoeddus ydy hwn. Mae'r safle cais yn ganolig yn Dolgella. Mae hefyd mewn ardal sydd wedi ddynodi yn ardal cadwraeth. Mae'r ddau lun nesaf yn dangos ffens bren sy'n mynd i gael ei newid am wal gerrig fel rhan o'r bwriad. Fas isaf ydy'r adeilad gwyn ar y chwith, a'r Golden Lion ar y dde, ar adeilad cerrig. Un arall o'r ffens ydy hwnna. Dyn nesaf yma yn dangos mynediad bresennol yn cefn Plas Isa i'r maes parcio. Mae yna giat yn cael ei gynnig i gael ei osod yn fanna rhwng Plas Isa a'r maes parcio. Rhaid i'r cynlluniau sydd wedi gyflwyno fel rhan o'r cais, ac ar y ffin sy'n cael ei ddangos efo'r lein wyrdd rhwng dau eiddo, mae yna wal gerrig 1 metr o uchder yn mynd i gael ei godi yn lle'r ffens ar ni weld yn y lluniau blaenorol. Mae'r cynllun hefyd yn dangos gat bren, ond mae hwn nawr wedi cael ei newid i gat fetal fel welwch chi ar y cynllun ar y sgrin. Bydd dyluniad y giat yma yn debyg i'r railings fedrwch chi weld yn y llun ar yr ochr dde. Mae'r railing yna'n bresennol yng nghefn y Golden Lion yn barod. Symud ymlaen i'r asesiad, mae polisia strategol yn cefnogi gwella llety gwyliau, ond mae'n hefyd yn trio sicrhau bod datblygiad yn lechu ac yn gwella'r amgylchedd hanesyddol, a mae hyn yn un o nodweddion arbennig y Parc Cenedlaethol. Yn yr adroddiad dwytha yn mis Ionawr, mi oedd yr argymhelliad yn un o wrthod. Mae hyn wedi newid wan. Mae hyn ar sail y newid sydd wedi disgrifio yn fanwl yn eich adroddiadau chi gan ymgynghorwyr sy'n gweithio ar ran yr awdurdod. Mae'r newid yn yr argymhelliad hefyd yn seiliedig ar y ffaith bod y gat bren oedd yn cael ei gynnig o'r blaen wedi cael ei newid am gat fetal fel welon ni'n gynharach. O'r casgliad wan ydy bod y bwriad yn dderbyniol, bod yna ddim effaith anerbyniol ar yr adeilad rhestredig. A'r argymhelliad ydy i ganiatad cynllunio a'r cais am ganiatad adeilad rhestredig ar y moda sydd ar y sgrin. Os ddim angen amod 3 wan oherwydd mae yna gynlluniau o'r giat wedi gyflwyno yn barod fel rhan o'r cais. Iawn. Da ni cymryd y ddau gais ar ei gilydd, ydyn ni? Tria ffedor o'r gilydd, ia? Dyna sy'n peth gallen. Dwi'n meddwl dylen ni wneud sa bod David hefo unrhyw wrthwynebiad, dwi'n meddwl mae'n gall. Maen nhw'n rhywbeth tebyg, felly does o ddim gwahaniaeth rhwng y ddau mewn gwirionedd, nag oes? So 4.2 a 4.3 hefo ei gilydd. Iawn, oce, diolch yn fawr. Sy'n rhywun yn cynnig o beth? Edgar yn rhoi fyny. Cynnig bod ni'n mynd efo'r argymhelliad ar ôl. Seilydd? John Peel? Mae nifer yn eilio yma. Rhaid, sy'n rhywun sy'n siarad? Ie. Arfed? John the June held. Mae Aled ac June wedi codi i dwylo am y John Peel hefyd. Oedd y 3 tua'r un amser. Dwi'n mynd i drio fan i nhw'n bach. I mi mae wal gerig lot o clusach na ffens bren, a
swn i defnyddio cerrig brodorol i'r ardal na fyd i godi'r wal de. Bod na'm garag yn cael ei chario mewn o'r lafo ti'n garag sy'n yn matcho beth sydd am barod lle mewn ffordd. Na'n unig beth sy'n ei ddweud. Diolch. Diolch yn fawr iawn. June? Ie, a dwi'n gefnogol i'r cais. Jyst i'w gwybod sylwadau cyngor tre fan hyn, bod y gas beth bynnag ydi agor i mewn. Hynny rhywbeth dylen ni ystyried. Mae'r pwynt sy'n cael ei ddelio fo yn yr adroddiad. Mae'n sôn bod hyn yn fater sifil rhwng Cyngor Gwynedd a'r ymgeisydd. Hyn, mae'r cynlluniau sydd wedi gyflwyno yn cynnwys nodyn sydd yn dweud bod y gat ond yn mynd i agor i mewn. So, yn herma y cynlluniau fydd yn cael ei gymeradwyo yn unrhyw argymhelliad, mi fydd hynna wedi nodi. Diolch. Iawn, diolch. John? Ie, fel un sy'n abod yr ardal dda iawn, dwi'n gweld hwn fi hwn y welliant sgarw fel lle yn falch o gwrnogi'r cais. Dydy cael cerig lleol ddim mor hawdd o ddim, achos gyda ddim symud cerig i rhwng sy'n adeilad a ddim byd. Felly, dwi'n hofni fe rhai cario rai i fewn o'r lerled. Iawn, diolch yn iawn. Sa rwy'n arall sy'n siarad? Os nag oes, rawn ni o fyny. Pawb sy'n o blaid caniatáu, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Mae'n unfrydol. Unfrydol, na ni. Iawn, diolch yn iawn. Awn ni mlaen i eitem rhif 5. Cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4. Jonathan, ia? Dwi'n gobeithio bod Elliw ar-lein rhaid gweld i. Mae'n hwnnw. Rwy'n ma, dewch. Sorry, mae'n drwy testio hefyd. Dwi'n y zone heddiw. Just cyn i Elliw gychwyn, nes i wneud y cangymeriad tro cyntaf, nes i agor y papurau yma. Newch siŵr bod chi ar y tudalen cywir, sef 39. Mae yna atodiad sydd yn edrych fel adroddiad blaen hefyd, ond ddim yr atodiad. Mae'r atodiad ar tudalen 51, hwnna di'r adroddiad gweithgor o mis Hydref dwytha, felly da ni ar tudalen 39, ac ond dechrau dyn ni'n cael gymeriad fi. Iawn, diolch yn iawn. Croeso Elliw. Diolch a bore da i chi gyd. Mae'r adroddiad sy'ch blaen i chi heddiw yn ymwneud efo cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 mwyn gallu rheoli'r newid mewn defnydd o dai preswyl i ddefnydd gwyliau o fewn y parc cenedlaethol. Fel ydych chi gyd yn gwybod, yn dilyn cyhoeddi i ystadwriaeth cynllunio nôl y mis Hydref 2022, mae yna 3 dosbarth defnydd cynllunio newydd bellach wedi cael eu cyflwyno. Dosbarth defnydd EC3, prifan preswyl, EC5, ailgartref ac EC6, llety gwyliau tymor byr. Ar yr un pryd, diwygwyd y gorthymyn datblygu cyffredinol a ganiateir, sydd yn golygu gellir newid rhwng y dosbarthiadau defnydd newydd yma, heb angen caniatâd cynllunio. Fodd bynnag, gall yr hawliau datblygu yma gael eu tynnu nôl mewn ardal benedol drwy ddefnyddio cyfarwyddyd erthygl 4. Bydd hyn yn ei gwneud yn angenrheidiol cyflwyno cais cynllunio ar gyfer y newidiadau. Dwi'n bod yn bwysig pwysleisio nad ydy cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 yn atal datblygu, ond yn hytrach mae'n golygu bod rhaid cael caniatâd cynllunio gan yr awdurdod cynllunio ar gyfer y bwriad. Ac felly'n golygu bod cyfle i ystyried unrhyw effeithiau'r datblygiadau ar gymunedau lleol yn unol â'r cyd-destun polisi cynllunio a chenedlaethol. Felly, yn dilyn newidiadau i'r is-ddadwriaeth gynllunio, mae'r awdurdod wedi derbyn barn gyfreithiol ynglŷn â'r berthynas rhwng yn cynllun datblygu lleol ni a cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4. Cadarnhaodd y farn gyfreithiol yma bod polisi strategol G yn darparu bachyn digonol i'r awdurdod benderfynu ar geisiadau cynllunio ar gyfer ailgartrefi a chartrefi gwyliau o fewn y parc. Jyst i roed y cyd-destun i chi o ran awdurdodau cynllunio cyfagos lle, mae Cyngor Gwynedd eisoes wedi gosod rhybudd ar gyfer cyfarwyddyd erthygl 4 nôl yn yr haf 2023, a maen nhw bellach yn mynd trwy yn ystyried y sylwadau a dderbynwyd. Yn ogystal, mae'r swyddogion mewn trafodaeth gyda Cyngor Conwy, ond hyd yma wedi mynd trwy'r broses wleidyddol yno. Felly, dros y misoedd diwethaf, mae swyddogion wedi bod yn paratoi adroddiad cyfiawnhau
cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 sydd wedi cael ei gynnwys yn y pecyn yma fel atodiad 2. Mae'r adroddiad yn edrych ar y ddarpariaeth a lleoliad llety gwyliau a cael gartrefi yn Eryri. Mae'n mynd ati i asesu'r effaith drwy edrych ar wybodaeth ansoddol a gwybodaeth brimaidd. Mae'n cyfeirio at opsiynau ymyrraeth, megis ymyrraeth drwy'r system gynllunio, ymyrraeth ariannol drwy gynyddu premiwm ailgartrefi a newidiadau diweddar sydd ar droed o ran trwyddedu hefyd. Mae hefyd yn mynd ymlaen yn rhan 6 i edrych ar opsiynau ardaloedd posib ar gyfer cyflwyno erthygl 4. A'r opsiwn a ffafrir yn yr adroddiad hwnnw ydy cyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 ar gyfer ardal awdurdod cynllunio lleol Parc Cenedlaethol Gyfan. O ran cynnwys y cyfarwyddyd erthygl 4, mae'n bosib telwra hwn i gyfarch yr hyn ac eisiau ei gyflawni. Mwyn gwarchod cymunedau Eryri a sicrhau nad yw'r stoc dai yn cael ei golli heb reolaeth i ddefnydd gwyliau, ystyrir yn briodol fod y cyfarwyddyd erthygl 4 yn tynnu hawliau datblygu ar gyfer newid defnydd o ddosbarth defnydd tŷ preswyl i ddefnyddiau gwyliau, bod hynny yn ec 5 neu yn ec 6. Yn yr un modd, mwyn hwyluso'r gallu i ailgartref a llety gwyliau tymor byr dros glwyddo nôl i'r stoc dai, bydd newid defnydd ec 5 neu ec 6 i defnydd ec 3 yn gallu parhau. Bwriedir hefyd cyfyngu ar y defnydd cymysg a fyddai'n arwain atgolli defnyddiau prif fan preswyl. Mae'n fwy o fanylder am hyn yn yr copi o'r rhybudd a'r cyfarwyddyd ei hun sydd wedi cael ei atodi yn atodiad 3 ac atodiad 4. O ran trywydd y cyfarwyddyd erthygl 4, mae posib cyflwyno 2 fath o gyfarwyddyd erthygl 4. Sef, yr opsiwn cyntaf ydy cyfarwyddyd sy'n dod i rym yn uniongyrchol cyn unrhyw ymgynghoriad cyhoeddus, neu'r opsiwn arall fasau cyfarwyddyd nad ydy o'n dod i rym yn uniongyrchol, ond yn dilyn ymgynghoriad cyhoeddus. Mae'r adroddiad yma yn ffafrio yr ail opsiwn, sef nad ydy o'n dod i rym yn uniongyrchol, ond bod yna gyfnod rhybudd o 12 mis. Os ydy'r Pwyllgor yn penderfynu cymeradwyo'r bwriad, bwriadur gosod y rhybudd mor fuan a phosib. A gan fod cyflwyno erthygl 4 yn effeithio ar bob iddo preswyl, mae'n bwysig ceisio codi ymwybyddiaeth a chodi cyhoeddusrwydd priodol, a thrwy hynny sicrhau fod cyfleoedd yn bodoli i gyflwyno sylwadau. Bydd tudalen we benodol yn cael ei pharatoi a fydd yn cynnwys cyfres o gwestiynau ac atebion, bwriedir defnyddio cyfryngau cymdeithasol i godi ymwybyddiaeth. Mwyn ceisio codi ymwybyddiaeth helaeth efo trigolion lleol o fewn y parc, bydd llythyr eglurhad yn cael ei anfon i 2 preswyl o fewn y Parc Cenedlaethol. Ac ymhellach byddwn yn trefnu fforwm cymunedau gyda cynrychiolwyr o gynghorau cymuned a cynghorau tref o fewn y Parc Cenedlaethol yn ystod y Gwanwyn eleni. Yn dilyn y cyfnod ymgynghori, byddwn ni'n paratoi adroddiad ymgynghori ac gyflwyno fel rhan o'r pecyn gwybodaeth yn gysylltiedig â penderfyniad yr awdurdod i gadarnhau'r cyfarwyddyd erthygl 4 neu beidio. Os bydd yn cael ei gadarnhau gan yr awdurdod maes o law, bydd y cyfarwyddyd yn dod yn weithredol yn ystod Mehefin 2025. Fel rhan o'r gwaith paratoadol, mae'r awdurdod wedi paratoi asesiad effaith cydraddoldeb ac asesiad effaith ar yr iaith. A hefyd, mynd ati i egluro'r sut gall y bwriad gyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 gyflawni'r nodau llesiant yn deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Felly, o ran y camau nesaf, os yw'r awdurdod yn penderfynu ymgysylltu ar gyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4, bydd ymgysylltiad cyhoeddus o 6 wythnos yn Gwanwyn eleni. Yna adrodd ar yr ymatebion dyn ni'n ei dderbyn yn ystod hydref gaeaf eleni. Byddwn yn mynd ati i baratoi canllaw cynllunio atodol yn ystod y gaeaf a Gwanwyn 2025. Ac os ydy'r awdurdod yn penderfynu cadarnhau wedyn, bydd o'n dod yn weithredol Mehefin 2025. Felly, fel y gwelwch o'r adroddiad, mae yna 5 argymhelliad i chi ystyried, sef argymell cymeradwyo'r adroddiad cyfiawnhau, cymeradwyo i ymgysylltu ar y bwriad o gyflwyno erthygl 4,
Cyhoeddir hybydd 6 wythnos er mwyn caniatáu'r cyhoedd gyflwyno ymatebion. Yna mae law derbyn adroddiad ymgysylltu er mwyn gwneud y penderfyniad i gadarnhau y cyfarwydd erthygl 4 a'i beidio. Dyn ni hefyd yn gofyn am yr hawl dirprwriedig i'r cyfarwyddwyr cynllunio mewn ymgynghoriad ar cyfreithiwr i wneud addasiadau golygyddol i'r adroddiad cyfanhau neu'r rhybudd ar dogfennau cefndirol pe bai angen hynny lle fel o ran dyddiadau a cyfeiriad gwefan a felly fel ydyn ni'n olygu fyna. Felly dyna ni gyflwyniad i chi ar yr cyflwyno'r cyfarwyddyd erthygl 4 yn ardal Eryri. Mae unrhyw sylwadau gan yr aelodau hapus i ateb cwestiynau. Iawn, diolch o'r iawn i chi. Rywun, John Pugh. Cwestiwn sy'n bylydio, a dwi ddim wedi cael ateb, ynglyn ag E6, tai ha byr dymor. Mae lawer iawn o ymwneithwyr wrth gwrs wedi newid a wedi codi bydau ag ati i fod yn dau gwyliau mwyn arallgyfeirio. Dyna beth, gwrs, mae pawb wedi bod dweud o'r rhaid arallgyfeirio. A fydd hyn yn ei gwahaniaeth, os ag wyt ti cyrraedd 185 diwrnod, wyt ti wedi yn gorfod talu llawer iawn mwy o dreth y cyngor. Ydy hwn wedi effeithio ar rhywun sydd wedi arallgyfeirio ar fferm? Achos mae lot o bryderu ar hwn, dyn nhw'n mynd i gyrraedd y dyddiadau, a yn ofni fyddan nhw'n cael ei gorfod talu llawer iawn mwy o dreth y cyngor. Ac mae hwn yn bryder mawr i fi. Allwn ni gael rhyw... Mae'r broses yna tu allan i'r broses cynllunio, lle mae hynny wneud o ran yr treth y cyngor yn dydy ar gofynion o ran yr taliadau premium a'r taliadau treth busnes. So mae hwnna'n fater ar wahân, sy'n ni'n feddwl. O ran arallgyfeirio i'r dyfodol lle ar ymsylliad tai ameth, ond mae gennym ni bolisi presennol yn y cynllun datblygu lleol sydd yn caniatáu arallgyfeirio i letu gwyliau tymor byr os ydi o i wneud efo menter wledig lle. Dwi'n meddwl bod nhw'n y ddau beth ar wahân. Just i chael traffa chi y bwynt o wybodaeth hefyd, yn amlwg di hwn ddim yn cael ei weithredu yn ôl weithredol. Felly be bynnag di'r defnydd ar y pwynt gweithredu, mae hefyd blwyddyn nesaf o fanna ymlaen fydd o'n weithredol, felly bydd o ddim yn edrych yn ôl. Oce. Ie, diolch yn rhan. A wrth licio diolch i Lliw am y wybodaeth sylwyr iawn. Diolch yn rhan i chdi. Diolch yn fawr. Jo? Diolch. Can I just ask Lliw, just to answer, what's considered to be the importance of waiting for 12 months and not bringing this in straight away, please? Dim problem. Os fysa ni yn dod â hwn i rym heb ymgynghoriad cyhoeddus a heb y 12 mis o rybydd, mi fysa bosib i'r awdurdod gael her o ran iawndal. Felly, o bwyso mesur yr her o iawndal o ran y risg i'r awdurdod, dwi'n meddwl na dyna di'r penderfyniad i ymgynghoriad cyhoeddus a rhybydd o 12 mis. A mae hwnna'n dilyn cyngor cyfreithiol gan Llywodraeth Cymru, cyngor gan Llywodraeth yma. Yndi, oce. Iawn, sylwyn arall? Diolch. Gai ni cynnig, Mr Cadeirydd? John? Ie, gai jyst yn cadeirydd, fod ni yn y cyfeiriad yr ail, fod ni'n gweithio am flwyddyn, argymelliad allan am flwyddyn, ac edrych be mae'r cyhoedd ddweud, achos yn diwedd diwrnod, gweithio'r cyhoedd ydyn ni mewn ffordd, a dydy ddim isio dim iawndal yn herbyn ag ati. Dwi'n meddwl mae os llawer iawn staffach, o'n i'n gwneud hynny, felly mae'n gynnig o'n i yn mynd i'r ail gynnig o gynnwch chi. O'n i yn gweithio am flwyddyn. O'n i'n gwneud ymgynghoriad a wedyn o'n ôl wedyn. Cynnig yr argymelliad ydy, John? Cynnig yr argymelliad, ie. Ie, sylwyn yn eilio'r argymelliad. Yes, can I make a comment in regard to that? Isn't that accounted for in recommendation 4, where it actually says that we have to take those responses
and confirm whether we're going down that route or not in the light of that. So do we need to have a separate motion in regard to that? Dyna John yn ei gynnig, sef cynnig yr argymhelliad gan gynnwys paragraff 4 dyna fel paragraff. So dyna di'r cynnig sydd wedi cael ei wneud. Mae wedi cael ei gynnig ar gadeirydd gan Tim Anwen. Ac dwi'n meddwl mwy na hynna, felly mae wedi cael ei eilio yr argymhelliad. Mae Edgar, dyma i ddaw i fyny. O'n i eisiau cynnig yr argymhelliad oedd gynnu o flaen i'n dweud bod yn amserol ac yn bwysol, a dwi eisiau dweud diolch i Eisiau am y waith da arno fo, a mae hwn di'r ffordd ymlaen, mae rhaid i ni wneud o, felly dwi o flaen beth. A wedyn oedd Edgar efo ddaw i fyny wedyn Elwyn. Mae hwn yn bwysig iawn i'r parc. Ys ym digwydd os na a bod y parc i gyd yn efo mae'n deud yma. O achos, da chi'n mynd i gael darna o'r parc wedyn, defwch chi'n cael tai hân yn nhw, a'r darna hynny di lle mae yna lai o bobl yn byw wan o fewn y parc. A Conwyr y fath, dim Llandudno sy'n mynd i syffro, ond Llarwst ac yn y blaen. A dim ond bwysig bod hwn yn mynd yn gyntaf as bosib. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. So'n arall sy'n dweud rhywbeth? Can I be clear that the proposal was to vote on the 4 recommendations together, yeah? Yeah. 5, thank you. 5, Brian. 5. Iawn, diolch yn fawr. Sa'n gwybod rhywun arall eisiau siarad, awn ni bleidlais felly. Pawb sydd o blaid y cynnig, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Beth mae'n ei ddod o? Neb yn erbyn. Iawn, diolch yn fawr iawn. A awn ni ymlaen felly i'r tudalen 139 yn y Gymraeg. Cytudebau adran 106. Tudalen 140. Rwy'n eisiau codi rhywbeth yma yna? 141. Dilwyn? Ar a jiws ymwybodaeth o'n cynta gwaith hwn ifa, ysbyty fa. Dwi'n sylwi bod hwn ar fynd bo chi'n... Sorry to interrupt, please, can we have a microphone in front of Dilwyn, please? I'm very sorry, very sorry. Hefo un gwaith hwyl ifa, dim bod fi'n gwestiynio o gwbl, ac dwi'n gwybod na nid bai ar y parc ydi o, bod na nhw sydd ddim wedi dod yn dod. Oes na berig yn fama i ddyn nhw rhedeg allan o amser? Os mae ar fynd ers blwyddyn, bella. Mae'n risg, medrwn ni ddim eistedd ceisiadau dychon byth. Na, dwi'n yn union, yn union. Na ni reid hybu ddyn nhw, os da chi ddim yn gweithredu hwn fewn rhyw gyfnod penodol, di rhaid yn jyst gyrru tynnu'r cais yn ôl. Mae'n o risg, dwi'n yn siŵr beth yw'r amor hir mae wedi bod fewn. Na fo. Dwi wedi crybwyll y peth ydyn nhw, y dylan nhw ddod yn mlaen hefo fo, bod o, mae amser yn mynd felly, ond o gynnau ofn jyst iddo fo. Diolch fawr. Iawn, diolch iawn. 141. Ydyn ni wedyn ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Dyna nesaf tudalen 143. Rwy'n eisiau codi beth o fanna? 144 a ymgynghori a disgwyl asesiad priodol. 145. Ydyn ni dros tudalen penderfyniadau dirprwyedig. Ceisiadau wedi caniatáu i'r rhain. Gwybodaeth. Tudalen 147. 148.
149. 150. 151. Cadeirydd. Ia. 151, 54, paneli solar ar y ddaear. Be sy'n digwydd ynglyn â hwn, sori, dwi'n siwr. Ydyn ni cael, o'n i'n meddwl bod ni'n cael rhaid paneli solar ar y ddaear, na ond ar do adeiladau yn gwybod. Mae hwn wedi cael ei ganiatáu, da chi'n angen caniatáu cynllunio ar gyfer ar y to yn gyffredinol, mae'n dibynnu ar y byd-destun, ond yn gyffredinol da chi'n angen caniatáu cynllunio ar y to ar y ddaear. So mae hwn wedi rhoi cais fewn, mae wedi cael ei caniatáu. Oce, diolch yn fawr. Ia, sori, cadeirydd. 152. Byd y fanna. Ase Jonathan yn egluro ac o'n bod erwyn eitha fi yn ddwl o'n hyn. Newid defnydd tir o swy generis, beth i ystyr hwnna? Mae gen bob defnydd, dosbarth defnydd yn y byd cynllunio, yn y gyfraith cynllunio, felly mae siop yn A1, mae tŷ preswyl yn E3, ond mae yna rei defnyddiau, sgyn nhw ddim rhyw dosbarth, maen nhw'n gallu eistedd fewn yn hawdd, a mae heina'n disgyn o fewn y categori sui generis. Felly, ia, y rei sydd heb diffiniad o ran dosbarth defnydd yn y gyfraith ydyn nhw. Neu fel fos ni'n dweud, rhywbeth arall. Ie, fel sy'n gwneithio yn gwneud rhywbeth arall. Ie, sa hwnna ddifur iawn, wedi fewn lle'r swy generis oedd hwnna di hwnna. Iawn, diolch yn iawn chi. Ceisiadau wedi gwrthod nesaf, dalen 153. Er gwybodaeth eto fanna. 154. 155. 156. 157. Ac 158. Sa gen rhyw gwestiwn o fanna, o'n i mlaen i'r ethola fan, penderfyniad apel. Apel wedi gwrthod o fan hyn. Yw gwestiwn gerwyn ar hynny? Neu sylw? Os nad oes, dyna ni. Diolch yn fawr chi, mae'r pwyllgor ar y ben. Diolch yn iawn. Yma gyda ni. Mae yna gyfarfod arbennig o'r awdurdod. Mae yna link wahanol i'r cyfarfod yna. Gai awgrymu, mae jyst wedi 11. Gai awgrymu ni'n ail gynnull ar parter wedi 11 ar gyfer cyfarfod arbennig o'r awdurdod, felly yna doriad byr tan hynny. Iawn, diolch yn fawr. Pawb gydweld. Na ni, diolch. If you win, I think. Yeah. Pleasure.